Sigur, sigur tin un bon fundeshi. Skol, práktikamente tur skol na Boneiru tin kalidat básiko, tabata un esfuerso inmenso di tur esnan ku ta traha den enseñansa pa nos yega asina leu. Naturalmente ku koperashon di Hulanda, Ministerio di OCW, ku su kantor na Den Haag na Hulanda, nos a traha inkansabel último añanan pa yega asina leu. Naturalmente tin hopi mas reto pa futuro. Laga nos komo ehèmpel idioma, ku nos sigui desaroyá idioma, ku nos sòru pa tur kuater idiomanan ku ta papiá riba isla, spañó, hulandes, ingles i papiamentu, tin un lugá prominente den desaroyo di siudadanonan boneriano. Esei ta un aspekto, no mester lubidá tambe ki ròl digitalisashon lo bai hunga den futuro, outomatisashon naturalmente ku ta konektá ku esaki lo bai hunga den futuro. Asina tin hopi otro aspektonan ku nos tambe atendé ku alumnonan, studiantenan ku mas guia, por ehèmpel, nos sa ku awendia tin hopi problemanan ku ta trata, por ehèmpel, di ADHD, problemanan emoshonal, nos tin violensia doméstiko, asina por menshoná hopi retonan ku nos tin nos dilanti ku mester ser atendé, no solamente dor di skol, pasobra ora bo ke forma un komunidat, no ta enseñansa so ta responsabel, ta henter komunidat mester partisipá realmente den formashon i desaroyo di komunidat. Dus tin i ami ta kere ku nos ta riba un hopi bon kaminda, pero un bes mas tin retonan nos dilanti.